danay na pamibi mo kami. RBN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKD Davao, DXDX General Santos, RBN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Ling. Bicol Connection. Bicol Connection. Baray na aga. 39 minutos makalampas alas 9. Yaon po kita sa programang Bicol Connection. Digdi po sa Radyo Ronda DZKI Iriga. Asin man ang oras na yan. Dara sa Indukan GSM Red, Lasenya Electrical Supply, na makuka dyan sa may Katahid, kan Barangay Hall, kan Barangay San Francisco, Ciudad Caniriga. Asin man igwasin danin pwesto sa sentro kan Ciudad Caniriga. Asin man nanapon sana si Engineer Meneleo Lasenya. Diriman Caniriga City Water District, Prime Water, care of Engineer Ervin Faris, branch manager, asin man ni GM Loboy Corporal. Sirin man kan Lean Store na makukuha dyan sa San Isidro, Ciudad Iriga. Welcome sa programang Bicol Connection. Ngunyan po daw na Lunes, Fetsa 2, kan bulan na Disyembre. Medyo sa tuyang mga kababayan, preparado, asin man nagahanda kan binabantayan niya tong raot nin panahon. Anin siribot ang mga local government unit orog na dyan sa Nabua, Camarines Sur. Dahil man po nagkukulang sa pagpagirumdom ang mga local officials. Asin man ang iba niya tong mga kababayan yaw na po sa mga evacuation na center. Ang sabi, aday na daan mag-sinutin kung talagang pinagsusubol na sa mga evacuation center, magpasiring na duman. At preparado man ang higdaan, preparado man ang mga
food pack. So ito mga yaon sa evacuation center, makaka-receive food pack. So dahil man mapasirin sa evacuation center, mayo man makukuha ng food pack. Mayo nin na inom mo na tubig. Kaya ani ba, ani na napasiring na sana duman. Pero may nagsabi baga na sa evacuation center ngaya ako yan nin na dahil kang gayo makabuelo. Ultimo ngayang pagluto ninagaro kon nagaro ani ba na agaro dai kontento sa mga evacuation center mas maray palugod nga sa sadiring harong kundi lang ang problema man ada kun latupon ka mo nin tubig baha at tapos kung magkusog ang rapado ka na duro sa tiyan, problema manggiraray ka mo, mahagad manggiraray ka mo nin tabang sa mga emergency rescue unit. Ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council, kasud mapa nagpuro pagiramdom. And kang nakaging Sabado, apig meeting na po. So mga sa 42 na barangay, sa Barangay Disaster Risk Reduction Management Council, asin man kasod mang aldaw na Domingo, yaon po ang sa indang pagalibot, asin man na pagpagiramdom sa satuya tabi na mga kababayan. And ani ba man na ang nasabi, ay mayo pa man ngaya. Ato din ng paman ngayang panahon, dahil na ka bumagalat. Kung bumigla. Paano na ka mo? Anin na mas maray na itong amay pa, nakakapag prepare na kita. So ito po mga kababayan niya to, ay dyan sa Nabua. Anin na pila-pila. Mga parabakal ni na gas. May mga darang container, may darang galon, may buti sa mineral. Nina kinapot na kung kurano ang litro 50 da hasta 70 diyan ang 50 diyan sa may atubangan kan na klinika ni Dr. Robero. So 70 pesos diyan sa may katahid kan na munisipyo kang Nabua. Dakulan mga nagpipila na mga kababayan niya to na naghahanda kana sa indang pag bugtak ning gas sa mga gasira na kung ano man na oras na palsok ang supply ni na kuryente iga po sindanin mga gas sa indang mga gasira. And so ito man na iba, dyan sa mga grocery, supermarket, intero man parano, sa pagbakal, sa indang mga kakaipuanan sa laog kanharong. Mas maray na itong pirming pasiguro. Ano po? Iyan ang sa tuya man na pagiramdom, man sa mga kababayan niya to, din na para kuanan sa indong mga kuya na bugtakanan ng mga sako kaya man na trapal. Tapos so itong sa indong mga bobong aling datugana tangaling day ilupad kon magkusog man ang doros. Tapos ang ibang ani diyan so mga sangakan kaoy pinupurutol na. At so iba man na so nakukuyan sindang baka mapukan na sinambit ng kahoy nin kinakaipuan na putulo na nin datanganing dahil mapukanan ang sa indang mga harong. Bueno, ikaw kita nin karagdagan na impormasyon sa luwas. Ali po sa satuya mga pagriba si Seni. Hello. Hello, kasama nga radio
kasamang dati, sabi sa Banwangka na Camarinesor. Sige, din go ahead. Sa ngunyan yung kasbalungan ka sa mga rat na tanggapin ng informasyon na naka-number 3 na. Oo. Ana Camarinesor sa ngunyan nga ni. Ibo naman nga ni na biglapuar ng probinsya. Lalo-lalo na dito sa Banwangka na Cebu. Oo. Yung man dito, sa kulang na sunod ba naman. Anin na, kuya, na pakaraya daw na signal mo, putol-putol, na signal mo dyan sa may partikan na First District and Camarinesor. Pakarayaan na signal mo talaga wara-wara. Anin na ako na nagatabay ka, iniyo, so, ang mga pag-iribatan niyo dyan man sa Anaga na media man, anin na mapabot na sa tuya nin sitwasyon diyan sa may partikan na First District kan probinsya nin Camarinesor. Akong tagadigdi sa moyang hotline 0920-5454-191 0920-5454-191. Yan po ang sa moyang text sa hotline ko nagantabay ka diyan. Aram ko yaong ka sa Libmanan, sa Bahay Libmanan Camarinesor, na makusog po ang samuyang signal dyan sa Libmanan Camarinesor. Kumusta na sana si Padingjet Patrocinio? Datit po niya itong kaibanan sa broadcast. Asin man siya ang personal na security ni dating Congressman Dato Arroyo kan 2nd District. Good morning na lang, Tabi Padingjet. Nagantabay dyan ngunyan sa Bahay Libmanan Camarinesor. Sabi digdi, mabalik ako, Ratchan sir, si John Paul. Si John Paul palan, anin. Dyan, nagantabay ka dyan sa Libmanan, kabuan ni Padingjet Patrocinio, mapabot ni report sa tuya digdi, na kaibanan taman sa broadcast dyan sa siyudad kang Naga. Bueno, dagos kita sa tuya pong programa. Ini po ang Bicol Connection. Digdi po sa Radyo Ronda DCKI Erica. Sa pangaran po ni Karondang Joey Habanalin, sa tuya pong regular host. Siyempre po naman sa transmitter, kaibanan naman si Engineer James Oco. Sa information, Tony Boy Saison. Digdi po sa RPN na CNN Philippines, si Engineer Chief Tony Aguilar. Siyempre po ang sa tuyang kaibanan sa information, si Rodel Cesar. Ini po ang sa inyong amigo sa radyo, si Rocky Bayobo. Mairibanan po kita sa laog kan sarong oras na may banga. Digdi po sa programang Bicol Connection. At yan mga tugang, hinguwaw niya to na makaulay si Dr. Cedric Daep kan Apsimo sa probinsya Canalbay. Kasubago mga tugang kaulay ta na siya. Kandi lang nagkaigwa po ni meeting na ipinapod si Governor Al Francis Bitara. Kasubago mga tugang sa initial na pagulay-ulay ni Dr. Cedric Daep kang Apsimo, ang probinsya Canalbay, orog na po sa may tercer distrito kang Albay, asin man duman po nagayo sa may pamitisan kan bulkan na mayon, nin daina tabi pinapa ako yan, dahil na sinda pinapa-istambay dyan sa may pamitisan kan bulkan mayon. Baka ko na magparakusog na oran ani na so lababaga na hali sa bunga nga kan bulkan mayon, so mga kuyan po ini, so mga baybay po ini yo. Tapos may kasabay na darakula ni na gapo. Mas maray na da itong pinapag-ingat, sabi ni Dr. Cedric Daep, akan
Apsimo. And so iba man sa may party man po kan Third District Kang Albay. So mga residentes dyan po sa may party kan Barangay Maninilang, Barangay Maipon, Bulad Bukad Grande, Bulad Bukad Pequeña, kaso udma po pinahiribakwar. So mga kuyan po ini, so mga rani po ini dyan sa may Pamitisan kan Bulkan Mayon, dyan sa may party kan Kinubatan, and dyan man sa may party kan Kamalig, sa Kabangan, Salvacion, asin man na Barangay Agamot sa Banuan kan Kamalig, na harani po dyan sa 6th Permanent Danger Zone kan Bulkan na Mayon, pinarilikas na, pinagdumana sa mga evacuation center. At sabi nga ni Governor Al Francis Bitsara, maging zero casualty ang bilog na probinsya kan Albay. Kainirian na pinag-irinot so mga yaon po dyan sa may Pamitisan kan Bulkan Mayon, dyan sa Kamalig, Ginubatan, asin man na Banuan kan Osyudad kan Ligao, dyan sa 3rd District, and Pulangi, Ligao, asin man na Banuan kan Uwas, na apektado po kan pagbulos kan laba na hali po sa bunganga kan Bulkan Mayon. And sa Ropa, dyan man sa may parte kan Banuan Indaraga, sakop kan 2nd District, igawa man po dyan, araw kan Barangay Malabug, Alcala, Malubago, Kilikaw, asin man ang Barangay Banyadero sa Banuan kan Daraga, na harani man po dyan sa may Pamitisan kan Bulkan Mayon, and dyan man sa may parte kan Legazpi, ang Barangay Arimbay, Bigaa, asin man ang Barangay Humapon, Barangay Bangkiruan, Barangay Baris, gabus po yan sa siyudad kan Legazpi, na yaon man po sa may Pamitisan kan Bulkan na Mayon. And dyan man sa may 1st District, ang Banuan kan Santo Domingo, Manilipot, Banuan kan Bakakay, asin man na Banuan ang siyudad kan Tabaco, siring man po ang Banuan kan Santo Domingo, and dyan sa may parte kan siyudad ni Tabaco, na konsain po mga tugang na haraniman sa may Pamitisan kan Bulkan Mayon. Kaya yun po ang paabot sa tuya ni Dr. Cedric Daep, preparado man ang gobyerno provincial kang Albay sa pamamayo po ni Governor Al Francis Bitsara, anin na so mga relief na yaon po dyan sa Apsimo, asin man na tubig, na itataw po sa mga evacuation na center dyan sa bilog na probinsya kan Albay. Digdi man sa probinsya kan Camarines Sur, sa kuhata man na impormasyon na sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, nagkapira pa man ang mga Banuan digdi sa probinsya kan Camarines Sur, sigon ki Ma'am Che Bermejo, ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, nagkapira na po mga Banuan digdi sa Camarines Sur, orog na po dyan sa may Partido area, sa may Lagunoy, San Jose, Siruma, asin man sa Banuan kan Sangay, maging duman sa may parte kan Lagunoy, Atigaon, and digdiman sa may sa 2nd District o 3rd District Ocampo, Banuan kan Pili, asin man ang Siyudad Canaga, maging dyan sa may Kanaman, Magaraw, Bonbon, Calabanga, asin man Kamaligan, and sakop man kan 2nd District ang Gainsa, Milaor, Minalabak, San Fernando, asin man ang Pamplona, Sakod at Pasakaw. Duman man sa 1st District ang Camarines Sur, ang Banuan man kan Sipokot, Banuan kan Lopi del Gallego, asin man ang Ragay na sakop kan Premier Distrito kan Camarines Sur.
nasa lampas naman daan na sa 3,000 na mga pamilya yaw po sa mga evacuation center plus 1,700 na mga individual na ipinagalipat sa mga evacuation center sa paabot man sa tuya ni Mama Chi Bermejo ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council. Tarabang-tabang po ang mga government agencies, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, asin man ang DSWD, ang Office of the Civil Defense, siyempre po ang communication na nagtatabang po kung panahonin na kalamidad. Iyo po ang Kabalikat Bicol, asin iba pa mga radio group organization na nagtatarabang-tabang sa pagtaonin na impormasyon para po sa mga kababayan niya to, lalong-lalo na po sa mga parantabay niya to na igwa po sindang mga transistor radio, asin man na telebisyon, nag-aabang po kan mga latest development, mabalapit po sa update kan kamugtakan kan panahon. And kasubago man, pinag-kokontak niya to si Mr. Mike Padua at makuha niya to ang latest development. Kung dahil man makontak si Sir Mike Padua, permi bagang busy ang linya ni Sir Mike sa Pag-asa DOST duman sa siyudad kan Legazpi. Kaya standby lang po tabi kamo. Permi po tabi kamo magantabay sa mga programa digdi po sa Radyo Ronda DCKI nagaling maipaabot mi po sa saindo ang mga impormasyon asin man siyempre ang latest update mapadapit po sa kamugtakan kan panahon. Sabi po kan sa tuyang mga autoridad sa simbahan nina permi po kitang mga di dahil na po magdagos digdi bagyong si Tisoy anin imbes na magpasiring digdi sa satuyang kadagaan dumana po sa kadagatan dumanas din siya magrabas hindi pong si bagyong Tisoy po ibang ani na kuya nyato lalong-lalo na so itong mga day pa man baga na kuyan mga day pa pwedeng kuroonon na paroy kinukuroana at kung maglakma pa baga niyo nga sa tubig mas maray na nga itong kung tana na makapasiguro lang takon kung maglangkaw nga ang tubig magralangoy-langoy na naman ngayon tapos so ito mga gulayon baga na dahil pa pwedeng kusiyon, ginugusi na. So, tanganing maipabakal na sa saud na maging kwarta. Takon na ihalat pa dayan sa bagyo, ay din na baga ngayon magkarulugi na naman ngaya kami. Kaya, iba niya itong mga kababayan, kadakol po sa paghahanda kaya pong bagyong si Tisoy. Bueno mga togang, madagos kita kan sa tuya pong programa, Bicol Connection, tigdi po sa Radyo Ronda DCKI Iriga. Siyempre po, mabiltaan sa idong lingkod sa iba pa mga impormasyon. Siyempre man, ang katakot kan sa tuya mga report, hali po sa mga pag-iriba niya itong mga karonda, na padagos po na naghihinirib kan mga barata, asin man mga situationers report na hali po sa satuyang palibot, partikularmente digdi sa Rinconada area. Uya po ang satuyang unang mga hanapuhay, asin man na pagpapabisto kan istasyon DCKI Radyo Ronda.
Saro sa mga partikular na helang ang mga senior citizen mo niyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang paghiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. Ang Iberry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. Ang Iberry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man ang Iberry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. Ang Iberry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's, Astika. Ganado ako! Matapang ako! Pilipino ako! Ginebra ako! Mabangon ako! Lalaban ako! Mananalo ako! Ginebra ako! Para sa tamang tunay, para sa tibay at husay, isang tagay sa mga ganado sa buhay. Drink responsibly. Ang pagkabuhay nin tao sa kinaban sarong milagro. Alagad ang pagkagadan sigurado. Sa pagdatong kan sa tuyang kamuntuan, kita nagahanap nin makakadamay. An A. Vega Funeral Services, o la Porinaria Maestrado, malalauman niya to, unpa kan 1973. Nag-ofrece ring kalidad na serbisyo, alagad sa baba asin rasonableng presyo. A. Vega Funeral Services, o la Porinaria Maestrado, madali sa nang hanapon, ang main office, yaon sa San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Igwanin mga branches sa Santo Domingo asin Ilapatan, Nabua, asin sa Banwaan kan Pili, probinsya nin Camarines Sur. Pinapamahalaan asin pagsasadiri nin the Mr. and Mrs. June Maestrado. Si June Maestrado, ex-mortician and medical legal kan NBI Manila. Sa Roman na license embalmer with license number 749. An A. Vega Funeral Services, Ula Porinaria Maestrado, bukas 24 oras. May libreng tent, table and chairs, and water dispenser. Pwede silang apudahan o e-text sa cellphone number 0930-506-7826, 0910-620-4566, 0908-237-4122. La Porinaria Maestrado o kaya A. Vega Funeral Services. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap nyo? Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision, ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses at reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na, the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Gaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision. Ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. For my next trick, I will read your mind. Yay! Sige nga! Pangalan mo, Michael. Hindi eh. May kaibigan kang Michael. Wala. Mahilig ka? Sa blue. Red. Eto sigurado. Paborito mo ang Pure Foods Tender Juicy Hotdog? Wow! Tama! Walang duda, kids love Pure Foods Tender Juicy. Ang tender, ang juicy, ang sarap. Kaya number 1, may cheesiest cheese dog at chicken sarap chicken dog pa. Basta hotdog, walang duda. Dapat tender juicy. Saro sa mga partikular na helang ang mga senior citizen mo niyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang paghiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. Ang Iberry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. Ang Iberry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man ang Iberry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. Ang Iberry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's asin mga suking butika. Ang pinaka-enok sa ringkunada. Puon kay Do sa Gudgunyan.
Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. 8 minutos magalampas na alas 10. Ana oras na yan. Tara sa Indokan Lin Store. Para sa siguradong transaksyon, arog ka na pera padala, a-load, bail payment. Padumanan sana an Lin Store na authorized sinda kana agent authorized agent kana Cebuana M. Lolier an Lin Store yaon sa may atubangan kan San Isidro Elementary School sa San Isidro, Ciudad Caniriga. Asin man dumanan an Lin Store. Mga tugang dagos-dagos kita, adig di po sa programang Bicol Connection sa Radyo Ronda DCKI Iriga. An kooperatiba kan Casureco 3 asa sigun po ki Mama Ruchi aki Ana Rochi ana tagapagtaram kan Casureco anina kon na medyo ngaya nagkukusog an paros-paros kon na may mga lugar na intero ng linantop ni na tubig maputol sindakan na supply ni na kuryente. Mas maray na nga itong makalikay sa tuyang mga kababayan. Kan mga nakaging aldaw mga tugang nina nagkaigwa po sinda ki clearing kana at tinampo adigdi sa area coverage kana Rinconada area. Ani na yan po Bueno, may text digdi sa moya si Mama Kati Lee nakikisoyo na ipinapaisiman po sa mga partidaryo kamistados ni Dipontong Oscar Martinez na siya po binawian na nin buhay asin man sa iyang bangkay yaon dyan po sa Saindang Residensya. Asin man ang lubong ipapaisip po ang lubong pizza 5 aldaw na Weber alauna nin pagkahapon. Yan po ang ibigapaisi sa muya ni Mama Katili. Nakikidumaway po sa pamilyang Martinez. And siring man anin na nag-text man sa tuya si Kagawad Junji Fortuna. Si Kagawad Junji Fortuna kan nabwa ana ipangadji ana kailangan ni dating Vice Mayor Jompil na Fortuna
na yaon po dado man sa Manila nagpapabulong for medyo sa kailang kanin sa high blood. Anin na get well soon kay dating Vice Mayor Jumpel Fortuna sabi ni Councilor John G. Fortuna ang Nabua Camarines Sur. And may mga text man sa tuya kundi dakol na bagay niyo na text sa tuya kang National Disaster Risk Reduction Management Council po niyo sa pagpapagiramdom sa mga kababayan niya to na dapat magnikay anin na dahil na damag pala si Runutin magpasiring po sa mga evacuation na center. Ayan po ang patanid kang National Disaster Risk Reduction Management Council. Bueno, mga tugang pinagakukontak naman ang Department of Social Welfare and Development sa pagi ni Regional Director Arnel Garcia kan DSWD na konsen po mga tugang ini yung mga nagkapira mga agencies kan gobyerno busy na naman asa pagkatabang duman sa satuya tabi na mga kababayan. Bueno, ikaw kita na dagdag na mga informasyon sa lado lokal. Nasa Rinyak si Karondang Philip Balaceda. Karondang Philip, go ahead. Salamat tabi Karondang Raki maray na aga sa mga parangkabay niya to. Ay talagang ngunyan medyo magpurupong aunahan panahon. Mayo nang laog sa mga opisina, sa mga eskwelahan. Mayo na. Pampubliko sa pribado digdi sa Rinconada area. Kaya nga niya ako nagprograma na eh. Kung may laog, dahil ka pa mga programa. Dahil at yan, masalbado kita. Takong abuton. Katubag ko na ulay ko si Consial Buboy Guevara. Oh. Dahil ko na yung Pigdagos, so okasyon ko ka na... Nanong mandatay dahil niya Pigdagos? Sabado. Oh. Kunyan nga ya. Alangan man nga puro ugma na yao na bagyong si Tisoy. Oh. Kanakol ba ka nagahalat ka to, galping na napasubo? Napasubo? Gulpi ba ka napasubo na nagduman, mayo man nga tao? Sabi ni Karondang Manding, makauman yan, disaster. Oo, kaya nga ni mayo mandang dapat ko talaga to nagpa-abiso siya. Ngaling dahil nabuyo. Dahil man na pinag-dagos iyon na nga niya na yaw na si Bagyong Tisoy. Oh, mayo pa man baga malinaw pa man baga hapon. Mas marami itong dahil na mo na idagos. Oo. Makabagyo ng Tisoy. Makaidagos. Signal si Tisay. Oh. Yung maging bisita si Tisay. Ang maging bisita si Tisay. Isa na Tisay yan. Yan, kung yanda, kadakol ba lang mga ibubugtak duman, may Christmas light, may free wifi, sina iba pang mga gamit sa disaster, wadang itong portable radio, igwanin helmet, igwanin kaputi. Kundi sa ditsadit pag itong opisina kan disaster ni Consial Buboy Guevara. Sa date? Baka hindi magkaigo duman kon itong mga relief na rahon. Sa ditsadit kubo baga ito. Kubo? Iyo, baga kubo-kubo man sa nabaga? Oo, kundi maray na yan. At least may mga kagamitan sa disaster, digdisyonad kan iriga na kung dahil kaya kan lokal na gobyerno kan iriga,
Maghagad din ayun na duman sa disaster center ni Conchal Buboy Guevara. Ni na ipanauman daw. Maski kubo-kubo sa napano ni mga kagamitan kontra sa kalamidad na yaon duman sa disaster Kubo Center. Disaster Kubo Center. Ni Conchal Buboy Guevara. Ni Action Man. Oo. Puro salaman man may balaksyon. Maski pa dawag niya ako konsyal sana pampribado. Sa kong serbisyo pampubliko. Ay dapat talaga man na pampubliko. Tayo nilirbaga siya kan tao. Hindi, konsyal ba siya? Siyempre, pampubliko ba kung pampribado? Serbisyo. Pareho man sana yan. Pampubliko, pampribado. Pareho baga. Basta ang importante, nagsiservisyo sa publiko. Nagsiservisyo. Dahil man nagapalatuyaw. Pampubliko. Ang pinakamaray dyan, ang serbisyo. Yan, tama yan. Kung pribado ka man, pampubliko, dahil ka man nagsiservisyo sa kapwa mo, kung nangangaipo, sayang ka na itinaong suporta sa imo ka na panahon ng eleksyon. Kundi rigdi sa irigangon yan, pero Toninong baga duman sa City Hall. Toninong, halik ka na naman City Hall. Sabi ni... nag-text baga sa kuya si Aldrin Lee. Sibot itong yaon sa disaster, pero City Hall man yan, Toninong. Sabi baga sa kuya ni Aldrin Lee, nag-text. O sabi digdi, istambay nga ako, Rock, interviewon ko si Mayora Madel. Sabi ni Aldrin Lee. Pinapa-istambay siya. Istambay daw. Duman man yan sa naga. Duman man yan sa naga. Istambay all unit. Digdi, sasarosa naman. Istambay 1 unit. Ayun, tapos ko na daw sa palawagan ta si Aldrin Lee. Kaulayo niya na si Mayora. Iniwan si Philip Barasen, Hasen, Radyo Ronda. Okay, salamat. Salamat Karon ng Philip. Kung nagladagog na si Aldrin Lee, kung kataid niya na si Mayora, magapod-apod ka. Nag-text ka baga, istambay nga yata, makakaulay ta si Mayor Madel. Baka nakikipagnegosyer pa si Aldrin Lee, aki Mayor Madel. Kung nadako lang kaulay tabi din, dahil pagparapirita. Siyempre, busy si Mayor sa pag-asikaso ka na digi sa iriga. Ako na igwa garo yun na niyo nina Aberdao sa kontan na linya ni Aldrin o na katahid niya na si Mayor Madel. Aldrin, go ahead. Maray na aga Rakesin, maray na aga sa Gabos. Katahid mo na? Ito yung programang Bicol Connection. Ngunya na pagkaga kasi bago nakiulay kita kay Mayor Madel pero busy ang nasa alkalde sa gabos po mga meeting na pinaka-diring niya hindi po sa likodan na parte kan opisina kan City Justice Management's Office. Kasi nakiulay siya na oratyan na da para makabelo kita sa interview sa iya sa pagkatapos natin diran niya ang mga meeting na pinagpapaapon niya hindi po sa gabos na mga head of offices na katabang ka na sambit ng alkalde, lalong-lalong ngayon sa pag-andam, sa pag-abot kang bagyong Sitisoy, hindi po sa probinsya kang Camarines Sur. Pero nailong-ilim ko, Pading Rocky, ang gabos pong mga head of offices, particularmente ang architect, ang DILG, ang DSWD, ang CDRMO, gabos na opisina, yaon po hindi sa may bill sa likodan na parte kang City Hall para maganda, magpreparar kasi itong mga gigibon nila
para at yan po pag-abot kan bagyong Sitisoy igdi paglampol gabos pong mga barangay igdi preparado naman para sa nasambit ang bagyo kaya importante kitang mga syudadano igdi po syudad kan Iriga magprepara magdakan sa tuyong mga arong na dahil po mga danyarang kan bagyong Sitisoy ngunyan pong Martes asin Merkules. So, padagos niya itong pinagkantabayanan na sambit ng kaganapan di po si City Hall asin napag-aramanta na at yung pagkapon magigibon na opening briefing hindi po sa gabos na mga kabalikan City Disaster Risk Reduction Management Council para mag-update sa Mayor Madel sa gabos pong mga preparasyon asin mga ginigibo ka na sa bitang opisina kakagod kan preparasyon niya to sa bagyong Tisoy ngunyan pong ngunyan Martes asin Merkules. Dahil kita maalig di po sa nasambit ng lugar para padagos niya itong ang tabayanan ang makaganapan yaon nga duman sa second floor itong mga nag-repacking kan mga gabos pang relief goods na dadaroon sa gabos pong may evacuation center na pinagtalaan kan siyudad kan Iriga hindi po sa Manalay na eskulan igdi po sa sentro asin duman sa may mga lalong-lalo dyan sa may barangay San Nicolas asin sa Isidro na iyo po ang mga kabali sa mga evacuation center na pinagtalaan kan opisina kan local government unit concerned kan Iriga sa panginat ng po ni Mayor Madel Diorobel Silot. Piraman rin ang mga persona na nag-evacuate na sa mga evacuation center. Kaso bago na-interview to si Madam Just Motor pero data na pinagsabi niya ang exact figure ka na sa bitang mga nag-evacuate pero data po natandaan kung piraman pong mga pamilya. Gatos ang nag-evacuate na pamilya ang nag-evacuate hindi po sa siyudad Kaniriga. Pero sinda tabi drain yaw na sa mga evacuation center. Mga kukumpirmaron ko po ang nasambit ng informasyon kung ang may mga nag-evacuate na sa mga evacuation center na pinagtalaan kan local government yung council kan Irigang ngunyan pong panahon na may bagyo kita. Kukumpirmo tayo ang mga nasambit ng informasyon kung may nag-evacuate ng mga pamilya. May nagdyan naman ng mga taga City Health na hilingon ang mga kalusugan kan mga kababayan niya to na yaw sa evacuation center. Sa gabos po bang sa pagpatuloy niya to si Ma'am Just Motor kasi bago ang CP Disaster Risk Reduction Management Council pinagbangat sa tulong grupo at itong grupo may kanya-kanyang assignment na para sa indang gibon katagod kan ngunyang pong bagyo na malaog po sa probinsya kang Camarsur. Kaya may kanya-kanyang assignment na itong mga grupo kan CD Disaster Risk Management Council. Kaya MPs na gabos at yan maalaman ta kung ano pa po ang mga latest development sa mga preparasyon kan sa Iriga ngunyan pong bagyong Sitisoy. Then sa mga evacuation center, ano tabi, may kompleto man tabi sindang tubig tapos igwaman sinda nin ilaw. Yan ang aram mo tapating laki ko ang gabos pong mga evacuation center, may mga ekipay na, mga tubig, asin mga bulong. Kaso ang mga sentro mga kababayan na mag-evacuate dyan, may dadalagan silang bulong, asin mga tubig, asin mapagtakad na pinagtalaan ka local government yung kansilad kan Iriga. Istaba ko yung kalang dyan na tabi rin na istabay ka lang. Kung ano man mga information dyan. Programang Bicol Connection. Okay, salamat Dren. Okay mga tugang, yan po ang impormasyon na pigpaabot ni Kalrondang Aldrin Lee. Nagdarama po sa oras na 26 minutos. Magalampas na po ang alas 10 ni pagkaga. Aduman po sa naghahapot sa tuya kung kumusta ang route ni panahon. Istambay lang tabi ka mo at makuha kita ni latest development mapadapit sa kamugtagan kang panahon. Nanganing maimpormaran kita
maimpormaran kita alas 11. O alas 11 da pala na no. Duman sa nagapot sa tuya, alas 11 da magkakaigwanin na latest update mapadapit po sa kamugtakan kampanahon. Kaya standby lang tabi ka mo ano. Duman sa mga nagpapararapot sa tuya, kung kumusta na mapadapit sa kamugtakan ka na panahon. Siyempre, nagahapot sinda, nagabang sinda. Yun. Alas 6. Anin na, sige. Yan po mga nagahapot sa satuya. Kaya pirmi man lang kamo nakatutok sa Radyo Ronda. DCKI Irigado. Tangani pong ma-update kamo, mapadapit po sa kamugtakan ka na panahon. And duman man sa mga paraan tabay niya to na yaon po sa mga landslide area. Aday na tabi kamo magalat. Aday na tabi kamo maghalat na kung saan na dapat yaw na kamo sa mga evacuation na center. At ako na magkaigwa pa dyan na landslide, magkatarauban tabi kamo. Mas maray na itong amay pa nagpapagiramdom na. At sabi nga ni kayan, mas maray nga itong nagpapagiramdom at ang aning mayo pong magbasol. Aday basulon ang gobyerno. Ano man ano pa man na mga bagay, yaon po ang sa tuya tabi ng mga opisyal na nagtatabang. And sa lahat ng mga tugang kana Office of the Civil Defense sa bagi ni Regional Director Claudio Yucot, adakol po daan ng mga nagka-stranded na mga kababayan niya to na mauli sa may parte kan na probinsya kan na Catanduanes. Dakol na may mga truck, may mga bus nina nagdudugang daan mga pasayro. So mga hali duman sa Metro Manila na mauli po dyan sa may parte kan na probinsya kan Catanduanes. Daan na Catanduanes, mga tugang, saro po niyo sa lugar na malandfall ang bagyong Sitisoy. Dyan sa may parte kan Catanduanes. Pero pagatugang, so mga na-stranded dyan sa may pier site kan na Tabaco, anin na igwaman po na pinaghanda na pagkakan ang lokal na gobyerno kan na Ciudad din Tabaco sa persona po ni Mayor Crisel Lagman Luistro. Asikaso po ang mga rinibo na mga na-stranded so mga mauruli po sa may parte kan na probinsya kan na Catanduanes. And dyan man sa may parte kan na Pilar Sorsogon ay nagkapiraman po ng mga pasayro mauli sa may parte kan na Burias o parte kan na probinsya nin Masbate. Aday naman po sinapig tukutan kan Philippine Coast Guard na makapaglayag pa sa tuya tabi ng mga kababayan. Maging dyan sa may parte kan Matnog Sorsogon, aso mga mapasiring sa may parte kan Bisaya na may mga stranded naman po dyan na mga pasayro, asin man po ang mga tracking yan po ang informasyon
na ipigpaabot sa tuya ni Regional Director Claudio Yucot kan Office of the Civil Defense. Sa tuya tabi ng mga opisyal, puro na po yan nagpapagiramdom naman po sa satuyang mga kababayan. Mas maray na ito magsunod kita sa mga autoridad natangani pong mangyari na mga na magkaigwanin mga casualty sa tuya tabi na mga kababayan. Bueno, padagos ka na sa tuya pong programa Bicol Connection. Adyan man po sa Banwaan ka na buhi ka Marinisor. Sa impormasyon man na ipigpaabot sa tuya ni Mayor Margie Aguinildo na konsen po nagkapira na pong mga barangay adyan sa may lakeside ka na Banwaanin buhi. Pinagparalipat na po sa mga evacuation na center. Adyan sa Banwaan ka na buhi ka Marinisor. And lokal na gobyerno nag-prepara naman po para sa pangangaipo sa pagkakan asin man tubig inumon yan po sa may nagkapira mga barangay sa may parte kan lakeside kan na buhi. Lalong-lalo na po itong mga arababaw na lugar na pinag-alalan tulos anin na tubig baha dahil na po pinagpayagan na mag-tinir pa mas maray na itong mayo pang tubig na dahil panalangkawan na tubig yaw na kamo sa mga evacuation na center. May mga hinanda man local government kan na Banwaanin buhi Camarinesor sa bahagi po ni Mayor Margie Aguinildo. At tarabang-tabang man po na dyan ang mga opisyal, lalong-lalo po ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council, ang padagos man po na naglilibot sa mga kababayan niya to. Lalong-lalo na po duman sa mga landslide area asin man tubig baha. Ang Bicol Flood Warning Center adyan po sa may Sibisua nagpaabot po sa tuya ni informasyon sa mga lugar na pinaglalantop ni tubig at tubig baha. Na-consign po mga tugang na may mga lugar ng mga tugang ni pinaglalantop ni tubig baha. Diyan sa may parte kan syudad kan Legazpi, Banwaan kan Daragan, sa Banwaan kan Kamalik, asin man Ginubatan, and dyan sa may Jubilar, Piodoran, and Ligawa City, Owas, asin man ang Pulangi, Libon. Hindi mo po sa probinsya kan na Camarinesor, iyo po ang Banwaan kan na Batu, ang Banwaan kan Nabwa, Banwaan kan Baaw, asin man dyan sa may parte kan Ocampo, Pili, Tigaon, Goa, Sangay, San Jose, asin man dyan sa may Lagunoy and Goa, and barangay sa Banwaan kan Siruma, and dyan man sa may parte kan 2nd District Ocampo, Banwaan kan Pili, asin man ang Banwaan kan ang Syudad Canaga, asin man dyan sa 2nd District ang Banwaan kan Milaor, gayon sa Kamaligan, maging sa may parte kan Kalabanga, Bonbon, Magaraw,
asin man ang Banwaan kan Kamaligan, asin man ang Banwaan kan Minalabak, San Fernando, Pasacao, Pamplona, and Sipocot, Cabusao del Gallego, and Ragay. Yan po ang mga pinagbabaha na lugar na concern po mga tugang. Iniyo po mga tugang ang pagpagirumdom kan sa tuya po tabi ng mga kababayan. Iniyo pong Bicol Blood Warning Center na nakabase po dyan sa may Sibisoa sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur. Yan man sa Banwaan kan Bato, ang sabi ni Vice Mayor Junjun Sorilla, akang nakaagi ngayang Biyernes, nagpapudmanin meeting si Mayor Frank Bernaldez. Lalong-lalo na po itong yaon dyan sa may lakeside, kan Banwaanin Bato. Nagkapiraman ng mga barangay dyan sa Banwaan kan Bato. Sabi ni Vice Mayor Jun Sorilla na may mga binabaha na parte, asin man na an iba dyan sa may lakeside, dinadarapanig sa may poblasyon kan na Banwaanin Bato na concern po ang side ng mga evacuation na center dyan sa Bato North Central School, asin man dyan sa LRB Gym, and dyan man sa may parte kang Holy Trinity College. So mga yaon dyan sa may parte kang Barangay San Vicente, Bato, Camarines Sur. So mga residentes kan Divina Pastora dyan sa Banwaan kan Bato, dinadala po dyan sa may Holy Trinity College sa Banwaan kan Bato. Na konsahin na mga tugang, nagkapira naman ng mga pamilya ang yaon po sa mga evacuation center dyan sa Banwaan kan Bato, Camarines Sur. And duman man sa Banwaan kan Balatan, pinagpaabot man sa tuya ni Police Captain Engelbert Toraldo ang municipal government kan Banwaanin Balatan sa pagiman ni Mayor Nina Bogasbas. Nagtaw naman po ni na asigurasyon sa mga kababayan niya to na yaon po sa mga harababaw na lugar. So mga nagkaigwanin mga landslide dyan sa Banwaan kan Balatan, na konsen po mga tugang kang nakaagi pang Sabado, pinagiramdom na ini kan local government unit kan Banwaanin Balatan. Sigur man ki Police Captain Engelbert Toraldo, yaon po ang sa indang paglibot sa mga barangay, asin man na pagpapagiramdom sa mga kababayan niya to dyan sa Banwaan kan Balatan, Camarines Sur. Maging so itong mga parasira dyan sa Balatan, abisuan po mga tugang kan lokal na gobyerno na dahil nango na sinda na adakop ni sira, medyo maalon ang kadagatan dyan sa may parte kan Balatan. Sabi nga ni Kayan, din kulang ang nadadakop na sira ninuli sa sobrang maray na alon kan kadagatan adyan sa may parte kan Balatan, Camarines Sur. Pero matugang 41 minutos makalampas ang alas 10 ni na pagkaaga, adig di po sa programang Bicol Connection, digdi po sa Radyo Ronda DCKI Iriga. Sa pangaran po ni Karondang Joey Habanalin, ang regular host, kita po ang nagkakairibanan. Abot po ng alas 11.
Kumusta tabi sa mga naghahanda ng unyang kana sa idang pangutuan, naghahanda ng unyang kana sa idang panira. Ano pa man po ang kinakasibutan nindo sa paganda sa pag-abot ni Bagyong Tisoy. Sabi nga ni kaya anin na mag-arang kita sa kagurangan, naday na magdago si Tisoy. At dakol naman ang mga dadanyaran na mga panamnon, mga paroy, na imbis na dahi pa gugusion, ginugusi na sa habo man sindang malugi. Anin na sabi nga ni kaya grabe na ngayong pagtios kan parauma, pagparagi ang pangakitanin na kalamidad. Ana paroy ngaya barato, ana ipinapabakan, kundi aros na sana, gusto na sana nga ibagsak ang presyo kan na paroy. Paano man ngaya so kapital, paano man ngaya so pagtangdan ngaya pagtarok, pag-ani, pag-tracer, anin na gabos baga nga gastusan. Pag so mga kuyan sana, so mga pang-spray sana sa kapan sa buwan, so ito pang binhi na binakal, nangutang, medyo makadorodiling siya lamang, aabutan mga kalraot nin panahon. Kaya anibaman ng mga parauma, ang ay dahil na nga kita magparauma, maray nga kaniyo, pabakal ta na nga yan lote. Kung igwa man na mabakal nin na lote, gigibonin subdivision. Nina, ayaan na iba, pero binabarandian na magpara taranong panin paroy. Ipinapabakal na sana ang lote. Maray pa nga kaniyong ipabakal na. Dahil pang gayo ngaya kuyan, dahil pang ngaya gayo magparaisip ka na mga pambayan, pagpatarok, pagpakuakan mga tao na matarok, na tatangdanan ka na sa tuya tabi ng mga parauma. Lalo na itong kung mayong tubig na lugar, ani na naghahanap nin mapatubig. Tanganing bastanting tubig na side ng mga piguma. Sarap pa yan sa mga binabayadan. Kaya kung sige man ang pangutang kan mga parauma, mayo man lang, maman lang na kukuha. Puro sa na ngayon pambayan, abunado pa. Yan po ang nasabi ka na mga nakakaulay niya to ng mga parauma, adig di po sa tuyang kapalibutan. Lalong-lalo na sa nyog, anin na kulang na na produksyon kan nyog digdi sa Kabikulan. Base man po daniyo sa impormasyon na paabot ka na Philippine Coconut Authority o PCA. Igwa man ngayon digdi ng mga nyog, alagad, dahil man po pinagpapabakal digdi sa satuyan lugar. Ini mga tugang ipinapabakal duman sa iba pang lugar o sa ibang lugar. Nilolita pasok na din na duman, anin na mahal. Kung digdi man ngaya dadara sa mga merkado, kukun ngaya sa imo barato. Ani ba nga ni dyan na pigkukupras na sana. Pabakal ngaya kita ninyo. Kukun ngaya sa tuya sa merkado, barato. Ipapabakal manindanin na labiman sa presyo. Kaya ni ba? At naarki na sindanin na lunadan, day pa bawi so pamasahe. Pero kaya ko na tipunon, ako praon, makapira ngayang sako, makasangkatos ngayang sako, din siya na. Yan ang sabi kan mga parakupra, na nakakaulay ta.
lalong-lalo na dyan sa mga nag-deliver ni na Copra. Dyan sa pwesto ni Engineer Froilan na Abunite. Anin na nakakaulit ang mga parakupra. Ay kami ngaya sir, imbis kaya magpabakal kami ninyo, babaraton man sana, maray pa kaya tiyaga-tiyagaan mi na sana magkorokupra. Makatipon ngaya kami nin sangkatusakong kupra. Naibali ngayon malugi-lugi sa Arkilang Jeep. At least ngayon nakabalik. So samuya ngayang kapital. Yan ang sabi At pati nga ni so mga bunot na papakinabangan na. So mga binongan, ginigibong uring. Yan ang kuyan. Yan ang production kan nyug. Adig di sa satuya. Pero sabi kan PC, dahil dapat para portulo ng mga nyug. Kanakol dyan. Asaan pwede lang po doon. So ito pong mga dahil na nagbuburungan. So dahil nagbubungan. Dapat na kung maputol na kamo kayan, may kasalida. Maputol kamo nin mga pirang po ninyo. Dapat so pinutol nindo ikong karibay. At kadakol baka kayang mga nagparapurutol nyo, ginigibong kukulamber. Sige sa nang purutol na man mayo mang karibay. O paano? Kaya sabi ka na pisay, bali nga magparapurutol sinda ngayon ninyo, basta mga karibay. Maski sa diri ngayon ninda yan, makuasindanin permit sa barangay, permit sa munisipyo, permit sa PCA na sinda pinapayagan na makapag palod nin nyog and ibang ali dyan ipinapagpabakal sa mga kukulamber at inibaga mga kuyan kanyo ginigibo po iniyon yung pang-orma kung may mga konstruksyon. Adig di man nakakadilin siya mga parakukulamber. Kaya po yan ang tatuya tabi na mga impormasyon. Adig di po sa naog ka na programang Bicol Connection. Sana sabi ko nga ni sa Indo, permi kitang mag-arang sa kagurangnan. At ma-Christmas baga. Dapat maging maugmaan sa tuyang Christmas. Maging maugmaan sa tuyang Christmas. Tanganing happy ang gabos niya to ng mga kababayan. Bueno, dagdagan niya to ang report sa pagi ni Karondang Aldrin Lee. Karondang Aldrin, go ahead. Kasamang Rocky, Karondang Rocky, sinsa gabos niya, parang tabay niya to, exact question niya ang pamangiralek sa may CDRMO office na kung padagos kang pinagmomonitor ang gabos pong organapan na sa presente padagos pa man ang ginigibong meeting ni Mayor Madel sa gabos po mga head of offices sa opisina kan City Engineer's Office, kaulay niyang gabos po mga concerned and city officials para mag-egwa po nil pag-urulay sa mga ginigibong mga preparasyon hindi po siya doon kang iliga sa pinag-andaman niya itong pagrapado ni Bagyong Tisoy. Kaso bago, nakaulay ko si Madam Just Motor ang Public Information Officer kan City Risk Management Office na napag-alaman pa din Rocky, gabos po mga kung piramandaan mga eskwelahan hindi po sila kang iriga ang mga public schools yung mandaan pinagbugtakan kang gabos pong mga evacuation center hindi po sila kang iriga. Kung 50 mga eskwelahan kang public schools, 50 mandaan mga 50 mamandaan mga evacuation center ang nakalatag kan local government unit hindi po sa loob kang iriga.
Kaya padagos niya itong pinangapudan sa gabos niya itong mga kababayan na kung ansin do bagang harong na medyo pag-hiling nindo delikado na abuton ka tubig ba, kaya pwede ka mong mag-evacuate sa mga designated na mga eskulan na ginigibo pong mga evacuation center kan local government unit kan Syudad kan Iriga. Kasi bago nga ni yaon po ang sarong residente kan Barangay San Nicolas, na taga dyan sa may sarong subdivision na naghagad yung tabang igdi po sa local government unit kan Syudad kan Iriga na ipaputol ang phone kanyog na medyo sa iling-iling niya na pag nagkusog po ang duros at siyan po baka ini po matumba at mabagsakan po ang mga harong kanasan bitang persona para rin mismo sa sarong eskulan kan San Nicolas sa may pribadong eskulan na palog na mismo kanasan bitang eskulan na kung siya yaon na aming kinakamugpakan kan dating alangkao na po kanyog na pwede po matumba kung magpusog ang duros at siya po na nabagi. Kaya padagos na gabos po mga problema na pinagdudulog po hindi sa local government unit ng Syudad kan Iriga, particularmente hindi po sa command center, padagos man na pinag-aksyonan kan local government ng Syudad kan Iriga, ang pakiulay lang na magbalon ng dikit na pasensya asin turos-turusan ang sa indang pag-PC para makomodar ang pong gabos pong mga concern kan sa tuyang makababayan hindi po sa command center kan local government unit kan Syudad kan Iriga sa kanyang po ni Mayor Madel Yora Belfilor. Kaya kasibago na iling kuman ang padagos na pagputos-putos kan mga relief goods kan sa tuyang mga empleyado hindi po Syudad kan Iriga sa opisina ng City Engineers Office, nakatabang po ang gabos pong mga empleyado na iyo po ay in-charge sa repacking kan mga relief goods na itatao sa mga evacuation center hindi po sa Syudad kan Iriga. Yan muna kasama ng rakian sa tuyang pagpaabot ng mga impormasyon hindi po sa mga ginigibong mga preparasyon sa local government unit ng Syudad kan Iriga, katabang po ang mga gabos pong empleyado sa pahinot ni Mayor Madel Yora Belfilor, ang yaon man ang Bureau of Fire Protection, ang si Deremo, asin ang Iriga City Police Station sa pahinot po ni Police Lieutenant Colonel Elmer Victorino Mora. From my location, sa programang Bicol Connection, Aldel Lee, RTN Radio Ronda. Okay, salamat Karondang Alrin. Nagdara po yan sa oras na 55 minutos. Makalampas alas 10. Oras na yan. Dara sa Indokan GSM Raid o GSM Red. Lasenya Electrical Supply na makuka dyan sa sentro kan Syudad kan Iriga. Ikaw mo po sa may katayad kan Barangay Hall. Kan Barangay San Francisco, Syudad kan Iriga. Hanapon na si Engineer Meneleo Lasenya. And Siriman and Iriga City Water District and Prime Water. Care of ni Engineer Erwin Faris, Branch Manager. Asin man ni General Manager Loboy Corporal kan Iriga City Water District. Pwede mga tugang sa iba pa nyato na mga impormasyon. Adig di po sa laog kan sa tuya pong programa Bureau of Fire Protection nagpapagiramdam po sa tuyang mga kababayan, lalo na po sa mga magaramit sa gasira, magaramit ng kandila, kinakaipuan na ingat o kaya man ilaag nindoan sa indong gasira duman sa plangganang may tubig or kung kamo man po na mapatintinin na kandila dahil po nindo yan ilaag sa mga lugar o kaya man yan po na patintihan nindo sa indong kandila dapat ikaag sa
baso o kaya man na kung na igwamanin na papasindihan kayan ikaagsap lang ka na may tubig kaning kung maakuyan man dahil magkatumtum ana sa inyong mga harong. Kaya po ni na mas maray na itong pinapag-ingat niya to ana sa tuya tabi na mga kababayan. Bueno, sabi ka na nag-text digdi sa tuya, Sir, anong oras maabot si Tisoy? Magantabay lang kamo kung anong oras, ano? Alangan man na manginutan ako kung magantabay kamo mapanapit sa update ka na kabugtakan kan panahon. At pag-asa na sanaya kaya ma-announce sa Indo. Basta sabi ko permi kitang mga G. Permi kitang mga G. Naman lugod kita abuton ka na raot ka na panahon na ini. Dumalasin da mag-anggilit sa kadagatan. Nanganing sa tuya tabi na mga kababayan, lalong-lalo na sa mga lugar na linalantop ni na tubig baha. And so ito mga lugar na igwanin mga landslide na makapag-ingat. Ano po, mas maray na itong magkatubod kita sa mga autoridad. Kaligtasan ta sa naman na iniyo pong mga pagiramdam kan sa tuya tabi ng mga autoridad. Ano? Ay, pinapay si tabi sa gabos ng mga partidaryos, asin man kamistados, ni Dipontong Oscar Martinez, na siya po binawian ng buhay, asin man ang sa iyang lubong, sa maabot na Disyembre 5, alauna ni na pagkahapon, ang nagpapaisi, iya po si Madam Katili na yaw sa dyan sa may atubangan man, niya pong may pansitan dyan, si Mama Katili na nakisuyo sa tuya na ipaabot sa mga partidaryos kamistados ni Dipontong Oscar Martinez. Ali po yan sa Kimam Katili na nagantabay sa ngunyan. Kamusta ki Totoy Lee? Asin man dyan sa Velasco family. Dyan sa may partikan partikan niyong barangay Santa Lucia na buwa Camarines Sur. Maray na agatabi. Kaulay ko subago na na habang nag-istambay kita dyan sa may gasoline station ka nga nabwa, rinani kita ni ni Choy Velasco na nag-aantabay pa lang siya permi sa mga programa digdi sa Radyo Ronda DCKI. And good morning man ki Otoy dyan sa Nicobel Subdivision. And siriman ki Gaspi Felin at Candy, maray na aga man sa Kimanay Aida na nagantabay adigdi po sa laog kan sa tuyang programa. Bueno mga tugang, laway-laway na po kita mapaaram. Alam sa kita sa oras. Sa salamat kana sa itong pagantabay sa programang Bicol Connection with karundang Joey Habanalim. Siyempre po, duman sa transmitter, Engineer Jim Soco. Sa information, Tony Boy Saison. Bigdiman sa studio, si Chief Engineer Tony Aguilar. Yan man sa information, Rodel Cesar. Kaya naman po si Karondang Philip Maracena and Karon